Warabonye ko gwitaha uzinduka mu gitondo ugaruka ku mugoroba. Oh, genda ubikore. Wumviriza Ciza, reka kwirirwa urambara. Iki? Wahejeje gukoropa none? Wahejeje gukoropa? Kumenga nturi kuntahura. Ariko ibintu uriko urakora biriko birantangaza. Urakwije neza mu mutwe? Hama nk'uko rero nari nabasabye umubonano nk'umuryango wo ngaho, hari ibintu byinshi by'ibanga nari nifuza ko nobaganiriza nkanababwira. Ivyo bintu vy'ibanga aho tuganiriza mukuru wacu atari hari Ciza n'ibiya? Oya, sinifuza yuko Ciza yoba mu ngaca ntiyobimenya. Kubera iki? Kubera ko amakuru ndabafitiye ni ay'ukuri kandi sanzwe jewe mbitse imyaka myinshi. Mwebwe ivyo ngamwe nimwavuze musanga ngaha nyene. Rero ngira ndabamenyeshe yuko Ciza ari umwana w'umuzanano. Ko ivyo bintu vyo kubesha ngaho, ivyo bintu abantu mwihaye vyo kuza muravuga ibintu vy'iminwa, wewe ivyo mvuga urabizi. Uwo mushere katagura kuzana ibintu byo kutujyana. Ashaka kutujyanisha. Umviriza, ntimuzi ko abakobwa bagakundanye na Ciza? Yego. Urabona ko amaze iminsi yihaye guma akazana ngaha, akazana ngaha. Rero ejo niho numva ariko akabwirira ngaha muri sarati: "Uriya muhungu turarana hariya mu cumba, ngiye kumukurayo azararyama muri sara kugira ngo wowe twibanire muri iki cumba." Uko ni ukuri kwahera heruye. Rero je nta misi ifise yo kuvuga, gusa ico nzi coco cizi ico agamije ni ukubagiriza inzu nawe si uwo ngaha. Aho uko nukuri upfutse? Uko ni ukuri, gusa sindabasabye ngo mugende mubimubwire. Urabona ko ari wabakuriye ngo ahave atuma akazi je gahe. Ndabibabwiye nk'uko ndabakunda, nk'uko mwakuze mbona. Hama nizere ko namwe mugiye kungumiriza ibanga. Nivyo nari nabatumye ko twoganira. Hama murakoze, je ndasubiye ku kazi nari ndiko, nasize nteretse kiba gisima visanga vyazigiye. Sawa, wewe subiraho nta kibazo. Sawa, murakoze kunyumviriza. Karisi, umva ivyo bintu vy'ukuri. Je burya byanandengeye, nabuze n'ingene nabivuga. Je numva bingeze ahandi hantu, kandi urumva burya kubera urabizi ko ahakoze ibihe birebire, batanguranye na papa wacu akiri akiri hataraba, bisigura ko ukuri kose akuzi, kandi ibintu ntitubifate minenego. Urazi rero buri kintu nariko ndiyumvira jewe. Urabona Ciza nashaka tubona tuzobana muri iyi nzu, ariko nazana ibintu by'ingorane azogenda kwa se wiwe, kuko ntabwo azoza kutuganza ngaha kandi ari iwacu. Ico nticoshoboka. Nticokunda no guca tumufatira Ntavyo ingingo. ivyo vyo kwivugisha ngo azozana umugore ngo muri ino nzu, kubera iki? Ico cokunda. Akuze azosohoka. Azosohoka. Agende kurondera ahandi aba n'uwo mugore wiwe. Nashaka kuzana ibintu vy'umugore ngaha mu nzu, ntikizokunda. Aya ntacyo, ico ntacyo noyemera. Ntikizokunda. Azanire umugore ngaha nticobaho. Je mbere ahubwo anabyikojeje yoba byonze byose. Gusa rero mbere yuko dufata umwanzuro w'ibi byose, tubanze ducunguze twumve ko ivyo umuhungu atubariye ari vyo. Ushobora kuba ari no kuduteranya, bitewe urabona ko abantu nyene nabo. Rero kugira tumenye icyo gufata, reka tumanze tubitohoze neza, tumenye ukuri, tumanze twumvirize yuko wose yoba akibaho nuko niyo yoba asigaye aba, kugira tumenye icyo ingingo twokwifatira twebwe nyine, kubera urumva n'ubundi ntitwamuta mu ibarabara. Twarakuranye, dusangiye mama wacu nubwo tudasangiye papa, ntidukwiye guca tumutererana, ariko bivaye n'ukuntu abyitwayemo nawe. Yego, kawe tubanze tubirabe, tubitohoze neza, tumenye ko n'ivyo uyu muhungu nyene atubariye ari vyo, hama tuzomenya ivyo dukora. Ciza nawe ikintu kizomubesha ngaha bizoterwa n'ingene azoba ariko arikora. Ciza burya muri ino minsi yahindutse we, nimba atabyubona. Yahindutse rwose. Ubwo nyine wasanga ari ibyo byerekeranye n'uwo mudemu, ntawamenya. N'ubundi ngira nico bivako. Ni hatari, gusa ndumva umenga birandenze. None gasha tubwire hama cengere nitegure, ndabe nje kuri twa dukorwa nagire njewe, hama ibisigaye navyo turabiganira ku mugoroba. Yego, nta ngorane. Sawa, kandi wirirwe neza. Ndabyitaho, sawa nawe. Sawa sawa. Okay. Kawasafu kararyoha bimwe vya hatari kabisa. Chiza, we nibiki? Nibiki? Jewe? Ubwo twavuganye yuko atamunsi n'umwe uzohora wambara impuzu ziwanje utarinze kumbaza, nibiki none? Oh, ziwanje ntizimeshe. Okay, nimba zitameshe rero uca usiba iyo wari kuja, bisigura yuko rimwe na rimwe iyo ufise gahunda yo kuja ahantu uba witeguye ivyo ugira ujemwo. Ariko petit frère. Ntusubira kuvuga petit frère. Naho byati manzi ico tuvugana cose, manshira impuzu mu nzu hamuze tuvugane. Ubaze ikibazo kimwe. Nambaza, nta ngorane. Hirya y'ejo urambaye impuzu zanjye. Zana. Warambaye impuzu ziwanje. So ujya munsi ni kubera nanje wari wayambaye ziwanje, urumva cyari kimwe ku kindi. Ubu uno munsi rero nta ziwawe nayambaye, kandi niwe uri kuramvugisha menshi. Hindura. Muri ino minsi tugiye kugukomesha, twaramenye ko ataje kudupfana. Dusangiye mama, ntabwo dusangiye papa, ahubwo mbere no kugusubiza kwa nyoko. Aho uri kuramvugisha minsi yose umvugisha. Ishati yawe nayikunda. Sawa, mbe ibikorwa byo mu nzu ugiye ubikoze? Ibikorwa byo mu nzu ugiye ubikoze? Warabonye ko gwitaha uzinduka mu gitondo ugaruka ku mugoroba. Oh, genda ubikore. Umviriza cyiza, reka kuri kurambara, wahejeje gukoropa? None wahejeje gukoropa kumenga nturi kuntahura? Ariko ibintu uriko urakora biriko birantangaza. Urakwije neza mu mutwe? Neza cyane, kuko mfise impamvu, kandi utagiye urakora ibikorwa nk'uko bitegerezwa, we no kukwirukana. Wirukana jewe? Neza cyane. Petit, muri ino minsi wewe ndabona ko menga usigaye wagwaye amasakiri. Siniyumvira neza yuko bwo bari ubwenge bukwiye. None ibyo uri kubibwirana? Okay, ndibaza hari umukozi. Igisigaye reka kumenya. Kwanza rero ko ari uko, uno munsi umukozi arara atashe. Araragize. Atashe. Akazi kose uzi yahora akora, uno munsi ni ugakora. Je nkora akazi ko mu rugo? Yego. Aha ni kwande, si kwa papa, si kwa mama. Wewe Subiramo iryo jambo, kwa papa, kwa mama. Wibuke ko nagusigiye ibere. Sawa, ndabyumva. Hano ugira ico wubaha. Umviriza, ntitwirirwe turaswana dupfa ubusa. Umviriza, nimba uzi yuko uba ngaha, utegerezwa gukora ibikorwa byo ngaha, atari uko naho uje kwa so. Ukuri twarakumenye, ukuri twarakumenye. Uvuze gute? Ukuri twarakumenye. Mwamenye ukuri kwa. Urabizi neza, nshake ndakubwira ukuri neza hazarani: wewe dusangiye mama, ntabwo dusangiye papa. Rero niwaguma uzana akajagari ngaha, uca ugenda kwa so, kandi iryo ni ijambo ndakubwiye kandi mfise ubuhamya. Reka imitani mana. Imitani? Kuko je nzi neza yuko papa wawe ari papa wawe. Inde yakubeshe? Filiberi ntabwo ari so, wewe ufise so wiwawe, urya ni papa wanje. Uramunzanira uwo papa. Kuba ndagukubita, ndagukubita. Ni ukuri ko Imana ntagukubita. Ntabwo nshobora wewe, kandi uno munsi wewe dernière fois, je nije ndabikubwiye, nawe kuri umugabo wihenda utari ukuve ngaha ngo uragiye. Bimwe vya bintu vyoroshe. No wari uzi ko turi, je ndiko ndafyina. Mani. No ndabizi ko ndi muto Ndeka yawe, nigire mugabo iyo jewe ngiye, sawa? mfyina gake. Ndeka nigire iyo ngiye. Nawe nakubwiye, ntumva ngaha. Ndeka nigire iyo ngiye. Ntumva ngaha. Umviriza, reka imitani wewe. Je nakubwiye ngo numva ngaha uno munsi, numva ngaha. Nibiki? Ndekura janda. Uno munsi nahasavuye. Ndekura. Je simva kumurekura. Kwanza umviriza, uyu ni grand frère wawe, uyu si grand frère. Ndabizi wa. Bantu ninde ndababwira. Bataho no Umviriza, umviriza kuri. Rwamo. Nibiki? Umviriza kwanza. Chanda mu rubango. Uno munsi arambona. Umviriza kwanza. Aha ni mu rugo iwacu. Wego, ni mu rugo iwanyu, kandi n'uyu ni mu rugo iwawe. Banza kwanza uhagarare ngaha gatonya. Ciza. Je nshaka kwanza munsigurire neza neza ingene abantu b'abagabo nka mwebwe mufise ubwanwa muriko muramenana nk'uko mungana uku, n'inka z'ubu ntizikigwana, muriko mufika. Ndakubaze, we ngaho ujejwe iki? Eh? Ujejwe iki? Nyene je nganda umuboyi. Sawa, none gute jeje nshobora gukora akazi wowe wakora, byaba ari ngaruka ugakora ngo hanyuma bakwirukane? Gusa namwe hari ibikorwa muba mukwiye kumfasha kuko Uwo kubigufasha ni ubu nyene, uyu nyene uyu. Oya, umviriza. Petit frère, nyubaha. Umviriza kwanza Dani, banza kwanza mwumvikana. Dani, urabona ko uyu ari grand frère wawe. Apana nawe nyene gucuza uramuhindirako ibikorwa byose muba mukwiye kuza muramfasha byose. Nawe nyene sinkeneye ko mumfasha byose. Mukuri ndabasavye, ntihagire ikintu gishobora gushamirana ngaha. Nimba ari ako kazi muriko murahindanirako, nakawe mumpemba ku kwezi, nimuza munareka kumfasha, je nzokikorera. Ariko sishoboye kubona muriko muramenana ngaha mugwana, n'inka z'ubu ntizikigwana. Ko mumeze uko, nukuri kumanda ndabasavye ntimusubire kugwana. Urabona ko Umviriza. mumeze uko. Ciza, ndaguhaye condition uno munsi, reka ndakure kugenda. Mugabo saa 3 zigutanze utaraza, ukiri inyuma ya portail, uzoca umenye iyo utaha, uzomenye iyo utaha. Ara sha wewe, muri no minsi we tugiye kugukorerako. Karibu papa mdogo. Yego. Nawe umutagata kweli. Mba nibereye Amafaranga ku ni kazi meza nyene. kabisa. Yego. Imeze gute rero? Ewa, twe ngaha turashima buke buke. Abandi baraho? Sha, baraho, bameze neza. Clarisse ari hehe? Alice Ciza ari nyene. hehe? Oh, Ciza hari ahantu yakubitiye, ngira agiye gutembera bagenzi biwe. Clarisse nawe ari hariya mu gikoni. None se kumenga mwege ntimuboneka, ntimuza no gusura base wanyu, bimeze gute? Ntubizi ubuzima bwo muri no minsi ka papa mudogo. Nubu nta kazi ufise se, je bimeze gute? Sha, muri no minsi akazi kabuze kweli. Urabona tuwe ibitoro vyanse muri no minsi. Ibyo. Nuca tuhitamo kuba turigumira muhira. Yego. Okay, rero nanje nari ati reka mbe ndashika hariya kwa basigwa ba mwene wacu. Rero Kabisa nca mvuga muragize neza. Nca mvuga ati reka mbe ndaza kubatemberera, tube turayaga biri nk'abana banje. Yego. Gusa nubwo cyoba atari ico, nariko ndatembera gusa numvise umuntu anyagira gatonya. Uzi n'inkuru hajya mu rugo iwanyu hariya kwa bajya abana basigwa na mwene wanyu, yuko hiriwe induru no munsi mara ngo bariko barashwana, gusa ngo ibintu bashwanira ni ibintu ngo vyibanga binyegeje cyane. Nagerageje kumubaza uyo muntu yagombye kubimbwira, ariko ntiyambwiye neza. Gusa nawe mvuze ati reka nshike jenyene ndabibarize, ndabagisha akanama mwese muri hamwe kugira ngo mumbwire ico muba muriko murapfa, nibiki muba muriko murapfa ngaha kandi muzi yuko ari mu rugo rutunganye, mu rugo rw'amahoro. Hari ibanga rinini mwaduhishije. Ibanga? Yego, kandi ayo makosa yose twoyaharura kuri mwebwe abavyeyi bacu. Ehe, mbwira iryo banga. Kubera iki mwase kutubwira yuko Ciza ataco dufana? Uvuze ngo? Oya, nsubiriramo neza kwanza. Kubera iki mwase kutubwira yuko Ciza ataco dufana? Kuva ryari? Ibyo wabikuye he? Byagenze gute? Mbwira, reke kuncishiza mu migani, mbwira. Urabona ujya mukozi wo ngaha? Mukozi. Niwe yatubwiye ukuri. Atubwira yuko mama wacu Ariko ntaguciye mu jambo, uko uvuga wa mukozi wo ngaha hanze, umwe nciyeho nyine anyuguriye Yego, portail ujya nyene, ngaha. ujya nyene. Kaya gakozi nako nakabonye, nako ntigasaza, kaguma amenga N'agasore. naba nka jewe nza namaze kuba Kabisa, umusaza. we wagiye aho. Asha, imyaka ntinyegezwa. Yego kabisa. Urumva rero niwe yatubwiye yuko mama wacu yaje afise inda ya Ciza y'uwundi mugabo. Rero kubwo papa wacu yakunda mama, yemera kumutwara afise iyo nda, ariko murabiduhisha. Uvuze mama wawe yuko yaje kwa so wawe afise inda y'uwo mwana Ciza? Yego, kandi y'uwundi mugabo. Ariko gusa ndabyibuka nanje igihe so wawe Filiberi, so wawe, igihe arongoye ujya mugore, yuko mu rugo baza bakunda kuvuga yuko ngo yateye umundi mugore hanze, yamuteye imbanyi. Ariko nico gihe nyene niho yaciye arongora uwo mugore, amuzana afise inda. Ariko mu muryango baca avuga yuko ari we nyene yayimuteye, Filiberi mwene wacu niwe yayimuteye. Gusa je nari nkiri mutonya, ntabyo nitaho, sinanamenya niko birabandanya, ariko ndavyibuka. Gusa ikintu numva twokora, reka tugende dutohoze, je ndabibafashamo gutohoza, gusa mutabitwara. Hejuru hejuru, kubera baca umugani mu Kirundi ngo iyo utwaye ibitongeye usanga ugiye kugira iki, kurya imboga zidakwiye. Urumva rero ikintu gihari, mwebwe mu bitware buke buke. Gusa ndumva ari banga kajya gakozi kaba kabizi, kubera na kakera ngaha, na kakera kuva bubaka iyi nzu karabyibuka, na kakera. Urumva ukuri arakuzi. Rindire nzo ndakora Natwe twarabyumvise biradutungura Ndakora mu mutima. iperereza. Kumbe nuko byabaye bimeze. None aba aribyo nibyo mwacereye mushwanira mu ncabye n'ibindi byaciye bizaturwanira. Oya, kara kandi kantuze gatoya gusa kari kabaye, nta birebire. Muga urumva rero nibyo onye biciye bibamo, urumva agashavu gace kaduga, nawe urabizi. Oya, gusa muze muratwara amajambo bukenya. Ikintu tubwiperereza ari ikintu kibagoye, muza tubahanura nka baso wanyu, muza tubahanura, turi hariya ku bwamwe. Mwibuke yuko kijya gihe c'ikiriyo ciza ariwe basizeho nk'umukuru w'umuryango, ariwe Samuragwa. Rero mugombe gukurikiza ibyo yobahanura, ibyo yobabwira. Namba ari amakosa wewe amushikiye, muca muzi iwacu. Ntabwo mufise uruhusha mwebwe kugenda kumucira imanza, kubera ni mukuru kuri mwebwe, mukwiye kumwubaha nawe akabubaha. Vraiment, n'ukuri twe twamwubaha, kandi twamwubaha nka mukuru wacu, kandi tukamukunda. Kandi kuba ibyo byabaye byatubereye byiza, kuko ntitwari kumenya uko kuri. Ibyo nibyo, ibyo nibyo. Ariko ibyo byose nubwo byabaye, amakosa yacu ari ku babyeyi. Kubera iki batigeze babihishuka? Gusa ikintu mwo womenya cyoco, ibyo bintu ntabwo bari kubibabwira bivanye uko mwari abana, kandi nubwo muba mubaye nk'abisununuye, ntibababwira ko muca mwankana, muca mukura mutiyumvanamwo. Si byiza rero umubyeyi kuvuga kiriya kintu cyose, ariko ibyo kumva mwabimenye mukaba mwabimenyeshejwe, je sinoja ngaho ngo ndagushingira inahe ngo nibyo cyangwa sibyo. Gusa ngiye nanje gukora amatohoza kugira tumenye ko se w'uwo mwana yoba agihari cyangwa atawuhari. Niyo aba ahari, turondere uburyo kungene twomushikiriza kwa se wiwe, akazotorana kuri se, namwe mukatuguma mutoranye ngaha nk'uko so wanyu yabasize. Mwoye kuguma mushwana, si vyiza mu rugo. Ntabwo ari byiza kumva abantu bose baguma babatwenga ngo abana ba kanaka ngo baguma bashwana ku bintu bizi mwebwe gusa bo mu rugo byonyene. Je ndibaza kuri ibyo tuganiye, ndazi ntizosubira kuba, kandi ndetse na mushikawe niyaza uze kubimubwira nk'uko ndabikubwiye, utarinze kumunyegeza cyangwa ibiki. Nibyaba hari ahantu mutumvikanye, muze kunsanga mu rugo tubiganireho, ndabyereke n'ukungene dushobora kubikora iperereza. Birumvikana? Ego, cyambere no gushimira cyane ku mpanuro ushoboye kumpa. Kandi uragize neza. Hama nanje natwe tugiye kubyitwaramo neza. Oh, kandi ndizera neza iyo uko bizogenda kose ko bizoba ibintu byiza cyane. Kubera n'ubundi ntacyo twari bwapfe. Sawa, ndagushimiye. Je ndabizi ko uri umwana wakuze, twese turi mu tugomba amenga turi mu runganwe rumwe. Ndakuzi uko twamye twumvikana. Rero ndagushimiye kuri ibyo. Ni ukuri ndizeye yuko atayindi ngorane izosubira kuba kuri ibyo, kandi ubimushiremo na mushikawe, nawe ubimushiremo yuko atangorane, byose ari bizorangira. Ah, nawe nyene ndakimwumvisha. Sawa. Kabisa. Sawa, murakoze. Reka rero nsubire mu byo narindi. Murabona ko mu mwanya ndahava nsimbira no muri siporo. None ubona ko nanjye nambaye na training none. Nawe basi wari wabyiteguriye. Nari nabyiteguriye, mfise akanya gato ndahava nsimbira muri siporo, niruka hariya nja mu Okay, nta kibazo, wewe genda wigire muri siporo yawe. Sawa, murakoze. Bana, mugire umunsi mwiza. Sawa. Okay. Ego. Je nubwo mbona umenga nkarahindutse ukuntu, ariko ndibuka kumenga naba nyene. Reka tudodorere tubaze rero. Reka tubaze twumve. Noca wibagirwa ubu nyene. Oya, nahanye ko ndibuka ko akazi kari kameze nk'uku nyene. Dodora rero, dodora twumve. Hodi, hodi. Niho bari. Ni sawa. Abo ngaha niho bari. Urondera abandi? Hmm? Oya, ndondera mukuru wawe, ni hari. Nihari. Mubwira twari tumukeneye gatoya, mubwira ati. Dusohoke turabe. Salama. Wabaye ikigabo. Matayo, ndakubona mukomeye. Inkuru z'imyaka. Abadakwiye barabonana mugabo. Uyu ni umuti amenyereye mutira. Ko ibintu ufungura ni ibiki gamo? Reka twe Warumye. Reka na siporo tumaze gukora. Ni ukuri muguma mukora. Dago. Dago. Jana udutebe ngaho twicare n'abashitsi. Ndakubonye cyane mu kingine twara ducura no kubijimo byo muhamundi. Ingorane kubera. Ibintu byo mugana. Ebyaka. Aha tugira ngo kakuze wasize zirakanda. Kari akazingo k'akayoya. Ni gukira umugabo. Yewe. Eh? Wewe rero imyaka myinshi mana we. Nari naburiye mu gisagara muti. We ntibizi ko ubuzima bugoye. Oya namwe muragenda mukihuta. Guma ncanganya ndagacanganya ndagacanganya. Bishasha rero bishasha. Yo. Mutipe jeni. Mbona twongeye kubonana turi bazima. Ndaryohewe byatari. Byatari. Utazi jewe mutipe. Ninjye ko ntacyo twasubiye kukubona. Oya mutipe sinokwibagira. Gusa nyine habuze gato mutipe nzibire. Nabuze gato nzimirire ngaha muri iri barabara ryo ngaho harahindutse. Uhinduka harahindutse kubera ivyo biti byose narabidandaje. Batwara ibiti birebire. Naheruka hakiri ibiti byinshi bikuze. Ab'amafuru barahindutse. Ukoresha umwanya urabona ko njewe ndiko nsubira ku kazi hariya icyatuzanye kivuge tugende. Hama rero nk'uko biri ndibaza uyu ni irya mbere umubonye. Yego. Kandi nawe nyine ni irya mbere akubonye. Hama rero cyari kituzanye ngaha. Uyu nubarereye. Nanje kumwereka ubudatsi. Uyu naje nzanye ngaha nubarereye umwana wanyu. Umwana wacu? Yego. Ibintu mvuze biranantunguye. Ntavyo waruzi? Birantunguye. Oya reka korode nawe uratangwe bwa burofa bwawe bwa kera. Umwana wacu. Ndamufise akagashusho. Ubibona ko basa? Ndabibona. Ibyo nkuko uravuga nta n'ibyo ndi kumva. Amakuru. Icyari kituzanye ngaha. Twari tuje kuraba Rambere. Sinzi rero ko mwomuturonsa. Uwo Rambere muvuga niwe se waciza nyene muriko muravuga cyangwa n'uwundi? Nuwo nyene none urumva ibibazo biguye mu bindi. Oya sindavyumva neza. Ni mwene wa? Mwana mama ni mwene wacu. Ni mwene wacu. Mugabo ico tuzi cyo nta mwana yigeze avyara hanze. Yego. Hama Rambere. Uri ko cyari je nari umugenzi wiwe. Ndabizi cyane mwaragendana cyane. Uri ko arije twasangira kabisi n'agahinda. Ndabizi cyane. Arije namuherekeza no kuresha iyo agenda kuresha hose. Ibyo ndabizi. Nanje narababona. Nta mukobwa uzi yahora azana ngaha. Ibyo ndamuzi ujya umukobwa ariko gusa icyo ndi cyose ntibigeze babyarana kuko twagiye twumva ko yagiye ku wundi mugabo ujya mukobwa. Sawa. Hamujya mugore nubwo yagiye ku wundi mugabo yari yagiye afise imbanyi ya Rambere. None nk'ibyo ni mu mutwe je numva bitaba ni muri agenda ntibinjamo kwe je nta nibyo numva neza cyane. None yogenda ku mugabo afise imbanyi. Ivyo biraba yogenda ku mugabo afise imbanyi. None mutamu ubona ko ico kibazo yoba ariko arakikubwira akitigera kibaho iki? Ugenda utwaye imbanyi ku wundi mugabo nibwo bwa mbere ukivyumva. Je nk'ivyo nta nibyo numva neza cyane. Hama Claude. Nagenda kumenyesha yuko Rambere afise umwana kandi umwana w'umuhungu kandi umwana ahari arezwe neza ariwo arezwe n'imiryango yabo kandi umwana ahari arakuze. Yitwa gute? Uwo mwana yitwa Ciza. Yitwa Ciza. Ariwe yabyaye kuri urya mukobwa nyine wahora ubona. Arero abiwabo n'uwo abiwabo rero na abo nyine bakurereye umwana ariwe Ciza bari bashimye kuza ngaha kuraba ku mavuko ya se w'umwana. Umviriza. Kugeza ubu rero mwavuje nabumviriza. None ubu mwe mwatembeye igisagara cyose mwagiye kubona ko ngaha ariho mushobora kuza guterera ibibazo by'abana ngo bavuze. Uwo mwana twe tutazi. Uwo muntu yoba yavuye ku muntu bakundanye. Akagenda kuja kurongorwa ahandi ngo afise inda. Uwo muntu yemera kwakira umuntu afise inda ninde? Ubu rero muraze kuvuga ko yavya, umva, mugomba itongo. Mwabonye ko ngaho ariho hagutse, umva, murazi aha niho mwabonye muja gukirimbira mwebwe. Ahubwo eheraba muvuge mwahagurutse kwanya mutahe. Oya, ntaho. Nta majambo nkeneye. Ntaho. Ewe mutama, reka ndakubaza, wowe uribaza yuko hariya twebwe tumutunze ni muri PAM, twebwe bwa tugutungira umwana wawe? Nta majambo nkeneye ahubwo. Ni muri PAM. Mvira ni ku ntebe. Wewe umva, mutama, umwana wanyu kumugoroba muramubona ngaha, kumugoroba muramubona ngaha. Kumugoroba muramubona ngaha. Ntabwo twebwe turi PAM yo kubatungira umwana wanyu. Ahubwo muze kurabye mu gitiyo mwiwe. Umwana wanyu murasa namubonye na photocopie ni mwebwe. Ntacyo, nawe urabibona, iyi ngaruka urayibona y'umwana wanyu. Aho muza murazana ibi byagwa byose. Ivyo mugize muraza kuvyishurira. Ahubwo mwebwe no gukomera ngira ntimukomeye. Sawa. Mwarabonye ko ariko dufise itongo rinini ngaha muza kugaburana nihimbiri gusa. Mwene wacu yashize abyaye umuntu yapfuye tuzi ko akundanye ujya mukobwa, naho ndamubona ngaha, ariko kuva apfuye ivyo nta nivyo nigeze numva. Uno munsi ngo umwana yaravutse, urumva yavuke ntibanamuzana ati tumubone, cyane ntibana kubeka ataje agifise inda ngo tumubone tumenye ati hariya hararerewe umwana. Toke mwamihimbiri imwe misenzi mikubwa iyo. Karibu rero mu rugo. Murakoze, ndashimiye. Hariho mu rugo. None waba wenyine? Oya, mbana na basaza banje babiri. Okay, ni byiza cyane, ariko ndabona mu bantu heza. Biraho nyene, biraho, nta birenze. Ariko mbona atari bibi no kuvuga nta birenze. Oya, nta birenze nukuri. Ah, mugabo nyaza ko atabirebire, burya umuntu mwiza nkawe ntabwo yoba hano. Ni hatari, nta birenze. Ah. Okay, gusa uvuze ko ubana n'abasaza bawe babiri ngaha. None nta n'umwe ahari? Umwe arahari, undi umukuru sinzi iyo yagiye. Oh, muhamagarira ndamuramutse. We Dani, inguru uramutse umushitsi. Amaso asize gukunda gushika mbere. Ah, twaronse umushyitsi. Ni sawa. Amahoro cyane. Yego. Meze neza. Yego kabisa. Karibu iwacu kabisa. Murakoze. Yego. Mumeze neza none? Ndaho tu. Yego, mugenzi wa n'amahoro? Yego, n'amahoro. Mushikanje. Umusaza wanje mutoya. Oh. Hama Dani. Sawa. Uyu ni umusheri wanje, bamwita Shadaraki. Bamwita Shadraki. Ah, uno mwana kumva ubwo umuvuga. Ah, ni umusore mwiza vrai. Ah, nacho kirapendeza kabisa. Ah, Urakoze. Ni sawa none? Yego, ndashima. Ah, karibu iwacu rero kabisa, wisanzure, nawe ndakwishimiye cyane. Urakoze cyane. Yego, hama jewe nyine ntuye ngaha mu Cyarama. Musanzwe mbaha. Aho mu Cyarama. Aya jya ni quartier y'abakire kweli. Ah, biraho nyine, birasanzwe. Burya no ngaha nyene ukina ngaha nyene, muri Bubanza hariho nyene abantu b'abakire, nizere ko bahari. Hariya naho muraturenze kabisa. Yego. Gusa ntahabura abakire kandi ntahabura abakene. Ego, ibyo bibaho vraiment. Bose nyene usanga bahari. Burya no muri Amerika hari abantu usanga bafise ubuzima bubi. Ivyo bibaho kabisa. Muga turi hano mu gihugu cacu tuba twumva ko umenga bose ni sawa kabisa, bafise amafaranga. Nta muntu n'umwe atagendera mu modoka, ariko hari abatagira imodoka. Hama chef, ufise umusaza mwiza, umutima mwiza, cyo nkabona ubundi nawe kumbura. Ah, sha n'ubundi ntacyo abaye vraiment. Yego. Ni byiza cyane. Yego, n'umuryango mwiza vraiment. Oh. Ni sawa frère. Amahoro cyane. Oh, hama cyiza. Wamaze ugasohoka gatoya, turi mu biganiro by'umuryango. Hari amabanga mufise muriko muraganira yotuma Ego. Kandi wari ukwiye kutubangurukiriza nyene ugakoresha umwanya. Sawa. Ego. Akagaye nawe. Burya niba musaza wanje mukuru urabizi. Ariko Amumbabarire. Hama nta buciremo frère. Oh, nta kibazo kirekire gihari, usibye gusa yuko iyo uriko uraganira n'umuntu kenshi, ni umuntu akunda gushyiramo amajambo menshi. Wabonye ko ari n'umuntu afise n'akagari. Nizo ngorane ziwe gusa, kubera kenshi hari igihe tuzana nk'abashitsi, ugaca usanga je no kubatuka agapfa kubatuka. Niko asanzwe yimereye muri make, n'ahandi nta kibazo. Gusa sintaho we none kumenga muramukumiriye musaza wanyu. Gusa sintaho we none kumenga muramukumiriye musaza wanyu. Kabisa tugerageza kumwiyegereza cyane, turazi ko bizogenda neza. Oh, hama ntabaciriyemo. Ah, reka ndabasiga musigare murayaga, hama nihagira ko mutaha muraza kumbwira ndabasezere. Okay, nta kibazo, turacicaye ngaha gatoya. Sawa sawa. Ejo rero. Murakoze cyane, turashimiye. Wavuga wababonye bose mbega? Hama nababonye. Reka tushisheho kumbure kubandanyisha urukundo rwacu neza katakizaho. Yego. Nkuko twabivuganye hasi ko urukundo rwanje nawe ni forever and ever, sibyo none? Yego. Kandi ndazi ko nawe urankunda. Yego. Twese turakunda. Hanyuma n'umuryango nawe ni mwiza. Ni byiza cyane ko wanzanye hano. Bo hama kubera impamvu z'akazi, nagomba ce mbanza simbire ku kazi, hanyuma kumbura ibisigaye tuzogenda tubiganira, kandi aza kumbwira na telefone ku mugoroba numva ko twashobora guhura, sibyo? Lambalolo. Amakara bazonyicaye nguma ndayata ndayata. Harya nabo baje kuza gutura ubucafu namba barindiriye ko amatubarira amahera buri kwezi buri kwezi, ariko bararindira ko urinda kutugwirana mu rupangu ukaguma utera uruhagarara n'amambuti yaje. Guma biza bigwamwo bimenagurika. Ego, karibu karibu. We neza. Ni sawa, ugenzwa na make. Cyiza neza. Ciza, ubu ni uje kurondera ngaha? Cyiza, mva rudomero twengeje. Umviriza, Ciza, ribe irya mbere n'irya nyuma ugaruka kumurondera ngaha, ko Ciza si uwo ngaha muri uru rupangu. Kwa mudogo. Wari bwagende? Oya, nari nagiye, ariko ayo mbonye ndawubwije abandi bari hehe? Bana. Oh, baciza ruvuye ngaho ubu nyene, sinzi iyo rutagana. Rujya ruragwa mwiwese ahubwo hanyuma ntuze mushikawe nawe ari. Oh, sinzi ahantu yarakubitiye gatoya. Ega jewe umwanya mvuye ngaha naciye nja mu matohoza. Ega jewe ikintu ndacyumvise ni ngombwa ndakigire. Ushatse kuvuga yuko wamenye ukuri? Aha kiriya kintu cyose nza nakimenya. Urumva rero nka ukabimbwira yuko ataco muvukana n'ujya muhungu, nkibaza ngo nibyo wubeshe cyangwa ngo nabyo abantu bavuga. Ujya muhungu w'amaso nk'amadoroshi, nkamwitegereza nkaraba nkabona amenga nta n'uwo basa mu muryango mu bana basigwa na mwene wacu. Muhungu, ndakubwije ukuri, ujya muhungu twagiyeyo nagenjanye na Matayo. Urumva twagiyeyo turashika, baratwakira, hanyuma Amata aramubwira, aramwibutsa nyine byagiye bigenda byose. Ndakubwije ukuri yamwihakanya, ahubwo n'inkoni twaswe kuzirya. Urumva yatwirutse ko n'ubu akutubwira yuko ngo ntituzosubire no kuhahonyura natwe kuri aho. Namubwira ati ku mugoroba ndamurungikira umwana wabo amubone ku mugoroba iwabo. Rero guhera isaha umubwire na mushikawe ntasubire guhonyora muri uru rupangu. Uranyumva? Ndakumva neza. Ntasubire guhonyora muri uru rupangu, si uw'iwanyu, nta n'icyo mupfana, nta n'icyo mupfana. Guhera iyi tariki y'uno munsi, ndakubwire mushikawe akaza guhera itariki y'uno munsi ntasubire guhonyora ngaha muri uru rupangu rusigwa na mwene wacu, kubera imva ukuri kose nagerageje nagutohoje. Urumva, umva, ntahonyore muri urupangu, ashike ngaha mumuhereza impuzu ziwe, aca agenda kwasa. Arahazi, arahazi. Niba atahazi naho agashaka gutera induru, muce mumpamagara. Inamba zanjye ntuzifise? Ndazifise. Uca umpamagara. Cyangwa je guhamagara, ndakwereke nanje ko ari uko. n'ibyo bankoreye, Ahubwo nanjye ndabikubwiye. n'indani ntiyinjira, ndazimuterera Nijye hanze. ndabikubwiye. Umva, guhera itariki y'uno munsi ntacyo mupfana, ntacyo mupfana. Nabitohoje byose. Mukibimbwira nibaza ngo nibyo gufyina, kumbe Nta gufyina kwari kurimwo, kwari ukuri. Kuri ibyo rero, umuhungu wanje, guhera ku itariki y'uno munsi ndakubwije ukuri sinsubire kumva ujya muhungu ngo arageze muri uru rupangu. Niyaza, ikintu cya mbere uza gukora ni ugutora impuzu ziwe, icyitwa ko ari ikiwe cyose uterere hanze.